He pukapuka tuarua e whai ana i tā te pukapuka tuatahi, ko tōna iho matua e pai ana e taitama mā, kia ako koutou, kia aro koutou ki te poi. Ko Rere Atu ki Poronīhia te ingoa o te pukapuka hou nei nā Tākuta Tangaroa Paora, ā, ko te kaupapa ko Rangi rāua ko tana poi me tā rāua rere ki waho atu i a Aotearoa ki te whārahitanga o Te Moananui-a-Kiwa. Mea nei te pūrongo a Ethan Oneroa. Poi patua. Poi rere, ki uta, ki tai. Kei roto pea i ngā hītōria, i ngā kōrero tuku iho o tō tātou ahurea ake, o ngā ahurea puta noa i a Poronihia, e whai whakautu, e whai tuakiritanga, e whai māramatanga ai mātou ki a tātou anō. I tēnei pukapuka hou nā Tākuta Tangaroa Pāora i tuhi, ko te poi a Rangi ka rere ki ngā tōpito katoa o Te Moana Nui a Kiwa. Te āta ruku ki ngā āhuatanga o ngā ahurea o ngā moutere puta noa, me te āta waihanga me pēhea te whakatuwhera kia hua mai pea tētahi o ētahi rānei i ētahi pakipūmeka pēnei. Mihi nui ana Raukura, tēnā koe. Me te mea hoki he hononga ki ōna anō haerenga i te ao. I whai wāhi atu au i te kura tuarua ki tētahi kaupapa pēnei i Hawaii tonu, nō reira i whakaaro, i toko ake te whakaaro kia pērā tonu te pakiwaitara a Rangi i tōna haerenga ki Poronihia. From the very first time we heard Tangaroa's story, we knew that this was something that needed to be shared. It was clear that no book like this existed in our library collections, but also in the New Zealand book market. I pōhiri ngā Kanaka Maoli i ngā manuhiri nō Aotearoa, Tonga me Hāmoa. Ko ngā momo irarere maha o Poronīhia ngā tāhū o te pukapuka nei, mai te hunga māhū ki te iwi whakaleiti whawhawhine hoki. I āta wānanga hoki au ki ētahi o aku hoa tata nō reira tonu, ā, me ētahi o ngā toki o taua ao, ā, e hāngai ana ki tēnei mea te māhū e tika ai taku whakatakoto i te kupu mō tēnei pakiwaitara. Ko tā te pukapuka nei he tauawhi i te tamaiti kia ruku hohonu ki a ia anō. Ko te āki nui ki a rātou, kia tū pakari, kia tū māia, ā, kia tū hoki i tō mana motuhake. Kia tū rangatira i tōna ake tuakiritanga. Ethan Oneroa, Te Karere.